Кавказ ламанашха уггар лекхачу ламан Казбек бу хьехь. Нур кӀегача Хасчар юрта, санад бохучу юрта вина кӀант вай сама. Согар салам маршалла ду шуьга, массо бусалба нахе. Вина меттиг ма хаза ю, шен дай мохк ма дика бу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Айюхьал муслим, Делера салам маршалла а хуьлда сан бусалба ваша хьоьга, Ӏимран. Хьо а цхьанхьа дӀавахана хиларх, кхузара тхо а кхуза хьалавеана акхарга ву-кх. Вайн рицкъанаш иштта дуьнен чохь Дала дӀадекъна хилла, Дала юха цӀа а дерзадойла вай. Вахар а, Ӏер а, могуш, паргӀато а Дала лойла шуна а, шун доьзална а, тхона а. Вай Делан керахь ду-кх, дуьнен керахь дац, дуьне кхоьллинарг Дела ву. Стигалнаш, латтанаш ялх дийнахь кхоьллинарг Дала. КӀиран дийнахь хьалхара Ӏуьйранна дӀадолийна, кхолла долийна, пӀераскан буьйсанна чекхдала ялх дийнахь. Дела кӀад долу сацна бахьана керистан ма бакъ дац. Дала кун аьлча хьан хилуш ду, Дала есина тӀехь а чекхдолуш, дан ду хьанаш кун хьан хила аьлча, хӀума хьан хилуш ву Дела. Иштта аса Дала къинхетам бойла шух, цох, вайх. Дала аса шу долчу меттигехь дахар, Ӏер, паргӀато а лойла шуна а, тхона а, вайн бусалба нахана массарна а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.